Ebikwato by'okuteeza oburuuru omuri Kyenjojo byayakiirwa mukuru w'eby'oburuuru ahabwa disiturikiti ya Kyenjojo, ab'eby'okwerinda, abeesimbire n'abajwekyerwa baabo n'ab'ebitongore bya gavumenti. Puroguraamu ei twine n'okugira ngu twakuzita omu sitowa tuhasibe then orwa kabiri turyagiraho orukiiko nka pre-polling meeting ya stakeholders ei ndikuteekateeka kwija kuba nyinemu district security committee as well as the candidates kugira ngu twikirizingane aha ntwaza for transparency kandi kugira ngu tureebe ngu obururu bwateerwa gye. Ebikwato ebi nibiza kutandika kuza omu myanya y'okutooraniramu aha Rwakashatu. Nitwija kutandika kutwara materials omu field kutandika shaaha munaana mwenda aho z'ekiro kugira ngu at least na sub counties eza hare materials bazitunge kare by shaaha emwe zibe zahikireyo kandi by shaaha emwe tutandike kuteguura kuteera akaruuru. Alex Ainebyona orikukurira eby'oburuuru omuri Kyenjojo yaatumanyisa ngu aha kutoorana oku nibaza kuba baine ebyoma bya kanyabwengye eby'okuyambaho kuhamya abantu n'emyanya yaabo ehikire kutooranirwamu. Nituza kukoresa BVV machine kandi which is a must because eiteeka ririho eririkuragira ngu tukorese BVV machine ninga shi ekyoma eky'okubanza kyareeba omuteezi w'akaruuru nikwe kwe ku nateereraho akaruuru aha polling station egyo. Then ekyo kyoma in case kimwe kyanga kukora nituza kuba twineho ebyoma bibiri kandi ab'okubikoresa tuba trainingire twabaha emyoga ninga skills ez'okubaasa kukoresa ebyo byoma. Okuteera akaruuru k'oraabe mukuru w'eihanga n'abany'eishengyero nakwo Orwakana rw'esande erikwija. Omuganda akakiiko k'eby'oburuuru omu ihanga aka Electoral Commission kashabire bakuru b'amadiini okukora kyona ekirikubaasika okureeta abantu omu mwanya Kashabire bakuru b'amadiini okukora kyona ekirikubaasika okureeta hamwe abantu omu mwanya gw'okubabaganisamu barikugyendera aha diini. Ebi bigambirwe Caroline Biinamaryo, orikukora nka komishona w'akakiiko k'eby'oburuuru ahabwa Midwest na Albertine. Religious leaders you are the moral compass of this country, your guidance, your wisdom should be one that brings people together. Then you bring all the sinners in politics together and, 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 and guide them and preach, and preach peace to them. Baine amaryo naagira ngu abanyadiini nibo eihanga ririkureeberaho omu kureetaho obumwe n'obusingye omu bantu. Twija kubamanyisa ngu akaruuru aka nituza kuteeza akooma, nituza kukoresa akooma ak'oku Reeba abantu ab'okwija ab'okwija kuteera akaruuru. Nitushaba abantu mwije omu kasheeshe omu bwingi. Akooma ako noomara edakiika emwe kurabyamu kworeka ngu ori omuntu orikuteerera aha polling station ei twakutaireho. Kandi waaheza waaheza kukikakasa ngu niiwe, nooza kweyongyeraho omuntu akuheereze oburuuru bushatu. Nabwo nibaija kubarabya omu kooma reero ogyende oze kuteera akaruuru ako. Gashakwa Daniel Bingana na Jonan Tusingwire.